Daniel, ichu ete, keje klen kuku ke ashi kuku niji bawo. Nebukadneza fan ake ajashika amaga. Manche Nebukadneza ha afe shika amaga koni ekwalejini netaloi nyumai ekpa. Ke ilemu netaloi ekpa. Afe amaga ne amashiye dura ngale mwe Babylon kukwa ile ano. Keke ni manche Nebukadneza fan ake achu koni acheman nichuloi blue keba. Amra loi. Ke lumei ke amra loi asemei. Ke akuchei anokweloi. Ke manche hinga wuloi. Ke kujoloi ke nitohei anokweloi. Ke kukpai lefe anonichuloi. Koni amebayi amagale na agbelemo ke kujie molehi udasi. Amra loi le ke lumei le. Ke amra loi asemei le ke akuchei anokweloi le. Ke manche hinga wuloi le. Ke kujoloi. Ke nitohei anokweloi le. Ke kukpai le anonichuloi le fe ba amaga. Ni manche Nebukadneza eha afele na agbelemo ke kujie mole. Benigbeme ne eya buashi ya magale hiele. Solo kobuwa ni ke ake. Shipunji ke majin shuotoi anobi ke nyeme ni nye yuo mo shuotoi fe. Eba anu tetre mantre gbe mohi. Kekele ko fe ke sanku. Kekete ke obenta ke beji. Ke lala shuotoi ba gbe ke nyese. Lala ile hini nye anu no le. Nyekuna shinyeja magale ni manche Nebukadneza efe mashine. Mufe munikula shikoni eja amagale. Na kaimule chale mlino le. Abashe la funfuno no ke mnila. Ni mi chogrigrimni. Nduhiwole. Amurope ni asafole fe nuku fe ke sanku. Kekete ke obenta ke beji. Ke lala ishuoto ile agbe mole. Amehuwa mekuna shi. Ni amejashika amaga ni manche Nebukadneza ke mashine. Keje kuku niji banyo. Ke ashi nyuma ke banyo. Afu Daniel na nime etene ana ake amebutoi. Babylon bi kumeicho amagane jamoleno. Ni amefuyuda foile ana. Ame ake manche Nebukadneza ake. Ni yana walake anano. Ni be uwu akpoku ake befe beni tetremante ke kufe ke bejin ke sankui ke bentai ke lala ishuoto ile agbe pe mufe mo akuna shinkuni eja shika amagale ni mufe mo nikuna shinkuni eja lele aba shela fofun ono ke mlinla ni mi chogrigrimni Udafo ile ni ohun amo to Babylon pupa ile anonichumo ile anole ye opo nenu. Gbeme ne di Shadrach, ke Meshach, ke Abednego. Manche Nebukadneza ke mnifu ke mnila fu ake ayango Shadrach, ke Meshach, ke Abednego keba. Ni ayango gbeme ne ke ba manchele hi. Manche Nebukadneza ke ame ake Shadrach, ke Meshach, ke Abednego. Ani eyemni anokwale ake. Ni sumu minumwele. Ni nyeja shika amagale ni mi fe mi machine mu. Agbene keje nye fe kralo nye to ake. Keje nye nuko fenle keble. Ke sanku ke kete ko benta ke lala ishuoto ile agbe mole. Nya aho nye kunashin. Ni nyeja amaga ni mi fe le. Bele no le saneta. Chikeji nyeja lele. Amuro le no le abashire nye ashwe fro no ke minila ni mi chogrigrile mi. Menyu mwenye susuo ake aanyenye yiwala ahere yemide. Keke ni Shadrach ke Meshach ke Abednego here no ni ameke manche Nebukadneza ake ni ehia ake wohaneke sanine heto. Keji wonyumole nuwa sumo le minsumo ake ehere wo efro no ke emila ni mi chogrigrile mile eba ahere wo ni eba ahere wo ye udenu shikeji ehere wopo ni na ole ake wosomo onumwele ni wojan shika amaga ni ofeo machine
Keje kuku niji nyuma kene ke ashi nyuma enyo ke enu. Abu Daniel na nime etene gbelifo. Keke ni manche Nebukadneza mniwo la fedini. Ehe chake o Shadrach, Meshach, Abednego. Amrono mpe ni fa ake awofun no lebnila koni edo to ikpawo. Eboni aha edo dale. Ifa asrafo ehewalo ekomehu ake amefimo Shadrach, Meshach, Abednego koni ameshira me ameshwe fun no ke mnila ni chuo gigrile me nuhiwole afimo ame ke amehebue ke flankai ke fai ke atade koko me nefe ameshira me ashwe fun no ke mnila gigrile me akeni ye manchele famonale aha fun no le edowa na apa iwole fun no le mnila lile le gbehile ni wole gbeme ile ame awo fun no le mnile nekengbe eteniji Shadrach ke Meshach Abednego ne ya shwe fun no ke mnila ni chuo gigrile me boni afina amele no manche Nebukadneza na pe ehe yeteshioya ni ebi ejinafo ele ake anije egbeme eten wo fimoni wo shire ame wo shwe la le nile ajinafo ele hereno ya meke manche le ake ni nakaino Nebukadneza ke ame ake mi na gbeme edwe lalemni afimoko ame ni lale efe ame lokoloko ni moni gbeyi fe edwelesu tamobofu keje kuku ni di nyuma enyo ke ipa ke ashi na agbe ajehi etele ni aha amagbena keke ni manche Nebukadneza chibenke fun no ke mila grigrile na keke ni ewe na anonike Shadrach, Meshach, Abednego ni mwenwe flo nyole chuji ni diakoye lalem keba keke ni Shadrach, Meshach, Abednego diakoye lalem keba amra lo ile ke lumo ile ka kuche anokwelo ile ke manchele ajinafo ile bua amehina koni ameba kwene kegbeme etene ameyite nchoye ngala kule ametade ile hekuesha kule asutete pueje efu ya me manche Nebukadneza ke ake aje Shadrach, Meshach, Abednego ni moleyi eja ake etu ebofu ni eba here etu jinle ike amehin fu enole keje gbele mi amechemi famole hin atoa ni amekakita ake noni ame aja hekobi anyumofe amenyumole ameke amewala mo baachi nohewole miwo akpo akemofe moni aywe Shadrach, Meshach ka Abednego ni mole hiwe mo fonkole efe he man lo shipon ni moleje lo we mo fe we mo ni mole yuole achira ebomoto ni menye asan afite ehia ho koni gen atontum amenu mole sele no kokra bedon ni baanye ehewe mo yuara amoneke keke ni manchele ha Shadrach, ke Meshach ka Abednego gbena ye Babylon ukpaile ani hallelujah Daniel icho edwe keje klen kuku ke ashi kuku niji nyuma ke paanyo Nebukadneza la moniji enyume manche Nebukadneza ma ehame fe ni yo maji keja ku ife ni yo shipon mule fe no ye amiwe moyi amni ake nye hea umani esami hie ake ukadi ke na akwe ni bi ni nyumongwe flo nyole efe emihile magbanye kweboni ukadi ni nyumojio echon wole chi ha kweboni ni femo ni yo na pe na pa manche yelile na no manche yelini ni ejo yino ke ya yino mi Nebukadneza mi ya hejole ye mi shiale mi shere ye mi mo le shimi lala moko ni wo mi hebeye eja ake nibi ni mi na ye la mole mi be mi ni mi kashimi wole ye gbeye no wole mi fa ake acheni le lo e ni o Babylon shipon le no le fe keba
kuni ameba chomi la mole shishi keke ni klamu fo ile ke asho ife lo ile ke gulami a opa lo ile bashemi hi migba amela mole shamenye mi la mole shishi amechon beni yi ya wula shile Daniel moni achole Betishaza tamoboni acho minu mole moni numoi kron ile amumoyo emile bamihi ni migbale lamo ni milale ikele ake Betishaza klano efe ache mili ake numoi kron ile amumoye omni ni temo sani kuwa hamu lamo ni milale ne chomo ni eshishi noni minaye ni na alemni ye wolemni yichokete nkule kuni majelente chone kwona akpa chole wodaleno ni ekwokete ke ashenwe boni anale ejelemni efehi eyibaye fo ni owu ibi baba o ni mefe na eku ameyo na nkolwe ya bumo ehonlemni ni bofonji hiyo enijile ano ni logbeme adisa ife yi mina ye ni na alemni ni bofusra lo kron ko je won plekishi ebo wa ni keake nyeto achole nye fo ashi nye fulo a enijile nye pa eyiba ile nye shu ashi nye gbe a eyibi ile nye shu akoni na nkolo ile ajofu ye shishi aya ni lo fujile ho aje enijile ano aya shiashi echoku ke shishi faile yesu lemni akedade ka ko oble koso afin chokule ye nganu dwe folemni mwembo anyu enu egbefano aya jengan ko loi aten ye dwa koni eke ame ayishi eba ya fi pawo ni aba chake egbomo adesa dwemu ni yo emile ni aba hale ko lo dwemu ne ke jibo ni mo isra lo ile epemi eha ni me kronkron ile hu ke ame pa agbe na kailo koni adesa ife kenna amelia ke mo ni yo won shonle eye hiwale egbomo adesa no yeli fe no yeli mo asan ake egun hiwale eha mo nile isumu ni ke gbeme amniwo tete pota mancheseno lamoni Nebuchadnezzar milane agbene Betishaza chomo mishishi ejake mi manche yeli nemi nililo ifenye shishi amechomi chibole obanye ejake numo ikokro ile amumoye omni keye kuko nigi nyuma kene muke ashi nyuma ite Daniel chon la mole shishi Daniel ni achole Betishaza hunle hijo ehebe plan ni ehao manchele kele ake Betishaza ka aha la mole lo shishi chomo le mi hao Betishaza hirino ni eke ake minucho minani kule la mone ke shishi chomo le ko ohinyelo ahi shijebu chole ni ona ni edamlemle ni ekwoke ashemwele anale ye jele mi hefe eyiba ye fel ni wibi baba o imena eko ameyo ni na kolwe ya bumu ehonde ni lo foji hi enijile ano ni bodina kanchule bole odani ohewa oda unke ashemwe ni ohewale mi jele mfeno manche o kweni nale keke ni bofu salo kronkron kujenwe plekeshi ikebo ake nyeto achole kuni afitele shiashi eshishi fanke choku yesu nemni akedade ke ako oble koso afichokule ni ashine yenga jofomne kuni bo anyu eno ni ehinga nkolwe atenye jwan ke ashi afi pao ni na ale shishine ni nuji yi ni moniyo onwe shon le eto ye minu chomanche aba ashwe bokeje beme yate yoba ya oya hina nkolo yate yoba pejo itamochina mwen bo ba anyo onu ejo an afi pawo
ke ashibe yino ni oyo ake nyumwe flo nyole yehiwale ya de samanche yeli fe manche yeli no asamu fe monile esumole le ekemanche yeli ha ake bofo sralo le fa ake ashi choku ke shishi fa le yesu le nile no chon ake oba kunse oba yi o manche le ko keji una uyo ake nyumo jimo ni yo jele mfe no le no hiwale manche munga ni mawobu nemni kwa eshafe mo kuni ofe no nija na ohiafo ya mobo ake ale no aha oye ajobulu enefe na bamanche Nebukadneza no lamunese nyojinu makenyo bini Nebukadneza mishirashin Babylon manche wele yitene eke ake kwa Babylon mane dale mike mihe wale twale mashi ake manche ma ni mihe walele ke aludi odasi manchele na enyoshi ni benko gbeke je mwene ke ake manche Nebukadneza buno ni Mikel bune toyi asho manche yelile ye ode asan ashwe bukeje kweme aten ke yangankolo ate koni oke ame ayahishi ba pejo itamochina afipa iwona oyo akenyumo won flo nyole yehiwale yegbeme amanche yeli fe manche yeli no asan ake ofe monile esumolele eke manche yeli ha noni gbele wiele bamni ye manche Nebukadneza no amrole no ashwele kejegbeme ate pejo itamochina wen bonyo ebomocho ke ashibe yino ni eyicho echakusu tamokro poncheji ni waubi anacha woke lofu waubi ana keje kuku ni jinyumai eteke edwe ke ashina agbe Nebukadneza kafuno manche Nebukadneza hisande wolole teno ke ake afipa usele mi Nebukadneza mi womi hie no mi kwenwe ke hifamo keke ni midwe mo kuse eba mimi iko ni mihi chirene keke ni mikafuno mo ni flo nyole ni miwomo niyo ke ashi na nole hienya eja ake le eba ye no ke ananu fe imanche yeli lese ifo shipon le no gbemeje fe ye ehi mbofo ike adisa fe ye eshishi okunye enini etwefo loye bilake mini ofione benimi hie echire misele woni awomi kemi boje kemi manche yeli lehi anunyam teshi eko mi sonloi keman onukpa ile tawo misele ni amehere mi atu ake manche eko ameke manche hiwalele womide eko ni amebumi ake lumo fechuchu lepo no hiwale mi Nebukadneza mi jienwe manchele ni mi wole ni mi we hinyam no fe no ni efi ohini eja hu ni mo fe mo ni wo ehinole enye ibaleshi hallelujah.